Exodus bung 29. Siampu dinga Aron leh a tapate seh dan ding. Huan siampu a panga ka na sem ding na sinsakna dia hiai ahi a tung ua na hih ding. Bawngtal nou khat leh belampa nih gensiatbei na la ding ahi. Huai banah tanghou silngou sohlouh, tanghou beu silngou sohlouh thau a zut leh tanghou pek silngou sohlouh thau a zut huitbuh tangbuang in na bawl ding ahi. Huaite loh sungah na koih dia bawngtal leh belampa nihte toh loh in na hon tawi ding hi. Kihoupihna puanin kongkhak ah Aron leh a tapate na hon pi dia, tui in amau na sil ding ahi. Huai khit in siampu puansilhte na la dia, puanak tung leh siampu puanak tual leh siampu puan leh awmtuam Aron na silhsak dia, siamtaka kigan puanduang kawnggak in amah na gak ding ahi. A lu tungah lukhu na koih dia, lukhu tungah lallukhu siangthou na koih ding ahi. Thau nilh chi na la dia, a lu tungah na buak dia, amah na nuh ding ahi. A tapate na hon pi dia, a puanak tungte na silhsak ding ahi. Kawnggak in amau na gak dia, Aron leh a tapate lukhu bem na khuhsak ding hi. Omden ding dan thuseh ading in siampu nasep amaute a ahi ding, huchibang in Aron leh a tapate na hihsiangthou ding ahi. Kihoupihna puanin ma ah bawngtal na kaisak dia, Aron leh a tapaten bawngtal lu tungah a khutte uh a nga ding uhi. Kihoupihna puanin kongkhak kiangah Toupa ma ah bawngtal na gou ding ahi. Bawngtal sisan na la dia, na khutzung in maitam kite na nuh dia, sisan tengteng maitam bul sik ah na sungkhe ding ahi. A sunglam tuamtu a thau tengteng na la dia, a sin tunga a lam om leh a kailing nihte leh a tunga a thau maitam tunga ah na hal ding hi. Bawngtal sa leh a vun leh a ek giahphual polam ah mei in na hal ding hi. Hiai khelhna thillat ahi. Belampa khat na la dia, belampa lu tungah Aron leh a tapaten khut uh a nga ding uhi. Belampa na that ding a, a sisan na la dia, maitam kimvel in na theh ding hi. Belampa na semnen dia, a sunglam na sawp siang dia, a khete leh a sate leh a lu na koih khawm ding hi. Belampa a vek in maitam tungah na halmang ding ahi. Hiai Toupa adia mei a thillat gimnamtui ahi. Belampa dang na la dia, belampa lu tungah Aron leh a tapaten a khut uh a koih ding uhi. Huan huai belam na gou dia, Aron bil taklam dawn leh a tapate bil taklam dawn ah leh a khut taklam khutpi uah, a khe taklam khepi uah a sisan na la dia na nuh ding a, maitam kimvel ah huai sisan na theh ding ahi. Maitam tunga om sisan na la ding a, nuh theih thau toh Aron tungah leh a puan tungah leh a tapate tungah leh a kianga a tapate puan tungah na theh ding hi. Huchiin amah leh a puante leh a tapate leh a tapate puan hihsiangthou ahi ding hi. Huai belampa thau, a mei thau, a sung thau, a sin leh a kailing nihte leh a thaute a taklam phei toh na la ding ahi. Hiai bel a siangthou a sehtuamna belampa ahih ziak ahi. Toupa mai a lohbeu a om silngou sohlouh tanghou kikoihte lakah tanghou beu khat, sathau a kikang tanghou pei khat leh tanghou kan pek khat na la dia, Aron khut ah khut leh a tapate khut ah na koih dia, huaite Toupa ma ah vei thillat in na vei ding hi. Amau khut apan huaite na sang dia, halmang thillat dingin maitam tungah na hal ding ahi. Toupa ma a gimlim hi dingin, hiai Toupa adia meia thillat ahi. Aron hihsiangthouna belampa awm na la dia, Toupa ma ah vei thillat in na vei ding hi. Hiai nang tan ding ahi. Huai siangthou a sehtuamna belampa apan vei thillat a veisa a om leh vei thillat a veisa a phei Aron tan leh a tapate tante na hihsiangthou ding ahi. Hiai Israel suante apan dan thuseh banga Aron leh a tapate tan ngeina a hih gige ding ahi. Huai bel Israel suanten a lemna thillatte ua pan Toupa adia a piak ding uh ahi. Aron puansilh siangthoute amah nungin a tapate a ahi ding uh. Amaute a hihsiangthou ding leh sehkip dingin. Ama mun a siampu hong hi a tapa in mun siangthou a na sem dia, kihoupihna biakbuk sunga a lut chiangin ni sagih sung huai puansilhte a silh ding ahi. Kihihsiangthouna belampa na la dia, huai mun siangthou ah a sa na tuihuan ding ahi. Aron leh a tapaten belampa sa leh loh sunga om kihoupihna biakbuk kongkhak kiangah tanghou a ne ding uhi. Amau sehkipna ding leh hihsiangthouna dia a khelhna thoihna thilte a nek ding uh ahi. Thil zek leh siangthou ahih ziakin midang kuamah in a nek louh ding uh ahi. Kihihsiangthouna sa hiam, tanghou hiam, zingsang tan a a om leh mei in na hal ding ahi. A siangthou ziakin na ne ding ahi kei. Huchibang a thu ka hon piak bangbangin Aron kiangah leh a tapate kiangah na hih dia, ni sagih sung amau na hihsiangthou ding ahi. Lemna thillat dingin nitengin bawngtal khat, khelhna thillat dingin lan ding na lat ding ahi. Hiai adia lemna na bawl zoh chiangin maitam na hihsiang dia, thau na nilh dia, na siangthousak ding ahi. Ni sagih sung maitam adingin lemna na bawl dia, na hihsiangthou dia, maitam siangthou pen ahi ding. Huai maitam khoih peuhmah a siangthou ngeingei ding ahi. Niteng thillat, niteng a maitam tunga kum khat a upa belam nou nih na lat gige ding ahi. Belam nou khat zingsang in na lan dia, belam nou dang khat nitaklam in na lat ding ahi. Belam nou khat na lat chiangin tangbuang seh sawm suah seh khat a thau toh hin khat a seh lina toh dawn thillat dingin uain hin khat a seh lina na lan ding ahi. Belam nou khat dang pen nitaklam in na lan dia, tangbuang thillat dungzui in leh dawn thillat dungzui in gimlim dingin na hih dia, Toupa adia mei a thillat gimnamtui ahi. Na khang na khang un, hiai Toupa ma ah kihoupihna biakbuk kongkhak a halmang thillat ahi nilouh ding ahi. Huai ah na kiang ua thu gen dingin ka hon kituahpih ding hi. Huai ah Israel suante ka kituahpih dia, na thupina in, ka thupina in biakbuk a hihsiangthou ding hi. Kihoupihna puanin leh maitam ka hihsiangthou dia, siampu a pang a kei adia na sem dingin Aron leh a tapate leng ka hihsiangthou tuaktuak ding hi. Huchiin Israel suante lakah ka teng dia, a Pathian uh ka hi ding. Toupa a Pathian uh a lak ua ka ten theihna dia amaute Aigupta gam apan pi khepa ka hi, chih a thei ding uh. Toupa a Pathian uh ka hi.